Herkese merhaba. Benim kızım 6,5 yaşında. İlkokul 1. sınıfa başladım. Daha öncesinde ana sınıfına gidiyordu. Ben bir önceki videomda Balparmağın apiterezenini paylaşmıştım. Aysu'yu apiterezene başladığımızdan beri hiç ilaç kullanmadığımızı, hiç doktora gitmediğimizden bahsetmiştim. Gerçekten gitmedik. Yaklaşık 1,5 yıl olacak. Arada ateşi falan çıktı. Kalpolle destekledim. Ama kesinlikle başka bir ilaç kullanmadım. Fakat şu sıralar okula başladığından beri yaklaşık 2 haftadır falan Aysu'da gece uyuduktan sonra kuru bir öksürük var. Boğazı parçalanırcasına. Göğsü dolu değil, kuru kuru öksürüyor ama kesinlikle rahatsız edici şekilde öksürüyor. Yani durmadan aralıksız bir şekilde öksürüyor. Sonra yanına gidiyorum, su veriyorum, onu yapıyorum, bunu yapıyorum. Hiçbir şey çözüm değil. Sonra aklıma arkadaşımın söylediği Vicks gelmişti. Şey demişti bana, öksürdüğü zaman ayağına Vicks sür, üstüne yün çorap giydir demişti. Aynı şekilde yaptım. Vicks'i aldım. Ayağına güzelce masajlarla yedirdim. Daha sonradan yün çorabını giydirdim. Ama bolca sürdüm ben bunu. Daha sonra okyanus suyu vardı. Sprey, buruna sıkılan spreyden. Okyanus suyunu burnuna sıktım. Sonrasında da ıhlamur yaptım. Fakat şeker, bal, içine hiçbir şey koymadım. Ilık bir şekilde uykudan kaldırıp ona içirdim. İnanın bıçak gibi kesti. Bir kere denemedim bunu. Bu bir hafta boyunca devam etti bu öksürük ve ben ne zaman bunu yapsam saniyesinde kesildi. O yüzden sizinle paylaşmak istedim. Çünkü gerçekten çok üzücü. Yani çocuğu olanlar zaten benim hissettiğimi anlayabiliyor. Sabaha kadar uyumuyorsunuz yeri geliyor, öksürüyor diye. İçiniz parçalanıyor çünkü. O yüzden ben böyle bir çözüm buldum. Belki sizin çocuğunuza da uyabilir. Belki faydası dokunabilir. O yüzden paylaşmak istedim. İnşallah faydası olur. İyi günler, görüşmek üzere.